Kanglaipak 360 tabiriba amadi yengbiriba miyam punamakpu ikok nonbaga loinana taramna okjari ngasi channel asigi maikaidagi sandokjariba Manipuri horror collection gi ani suba wari Laiharaobagi Lairoi Numit wari asi mamangahida Laiharaobagi Lairoi Numita tasengnamak thokkiba thogdok amagi wari thogdok aduda haktengnana thengnakiba indombema masana libiram wari asi nagamapal singjabandita thokkiba nagamapanda leiba lai sing chaibi harauba matamni numit khudingi laikai gi jagoi yamna sabana nongalamdai pung ama ani taba matam phawba jagoi sarami mi su yamna yenglami mamangai gi matamdadi lai sing chaibi haraurabadi nong yamna chui ising su chawi haiduna hainarami ising chawbada singjabung leirak ase khwang hekta yawi adu oirabasu mayamdu chahi amagi kungi haraubani haiduna adum yengba chatnarami numit tare ni anamba haraurami numit tare ni haraubado mina krik krik chinna chaina ngamdana yengami nong surabasu ising thungera adum kumduna lai harauba yengba chatnarami matam ado 1981 adwaigi matamni numit ado nongsu leptana thili chuduna hangnamde numit ado lekai se singi jagoi sarami lairoi numit su tarami lairoi numit nina jagoi gi thorom nganna losinni haiduna jagoi gi thorom nganna horami lekai gi ise singi jagoi henju naha sarami jagoi ado yamna nungai haiduna lekai huppa loina yengba chatnarami yum sumi amata leinaramdi so lolaga loina chatnarami lekai gi jagoi ni hairabadi mi su yamna chilami yamna su fajarami mi loina jagoi yengba chatkraba matamda lekai aduda leiba indombe mado chak ising loiraduna masanupa ado posinduna lai haraufamda chatnaba thoraklami nongsu thili churami nongsu chuba leptana ising su khara thumammi khubom yobo makai yumdagi khara tholakpaga masa adu tu chunglami indombe mado makhutna nanthaduna tu chungba do phatharami kharasu kigande indombe mdo nong maraktuda machanupa atombodo poraga thoraklami asung khara chatlaga indombe mana laisramgi dukan hang bajala haiduna yenglaklami moi laisam kolupse yamna lai harauba chakanbani haiduna onsinduna yenglakpada khara lablabna mi ama lepadona urami tanja aduda indombe mana machado nahong semlammi aduga ningai tawi haiduna chairami phatkidrabani haiduna aduga kontharaga nahong ado semba loirabaga hogalakpada lebliba mido lao chatlasi nongse kansilae haidana laurami karino laisam kolup ki dukan su hangdi ngasidi makhoi loina chatkhra mali haidana karisu thousati tanja aduda nong khaklami adusu karimata thousadana adum leptuna mi adu ngaiduna leirami mido lakmandabaduda mahakna lauraga hairaklami kari taurage chatlase lao haidana laurak ami indombe mado yamna su laugali mana lauba mapa chap chana nong khaklak ami ngasai lepamiba mi ado phibam amada urami nong khaklakpagi maman aduga mangolomda changsilakpagodona taurami indombe mana masam mana chap yungkhatuna lamlong mari phangba phawba chelage khandana lamlong mari phangba phawba chela ami lamlong mari phangba youraba matamdadi dukan ama phawba hanglamdre machanupa adusu yamna kaplami lamlong mari phangba youbadadi dukan su hanglamdre tofam khangdaduna lerak machin yoba chelammi matang adusu kanano ama matungda inarakpaduna taurami
Ising thumba mapa yaurakpada isingda chabuk chabuk kumduna chelammi tungda inarikliba ado naksilakpagum taurammi asum chelakpana lairak machingi dukan mapa yaubudadi mi yamna leibudagi khara pharammi masa pumba pumchot chole laibung yaure aduga wari pumba tamle mayam changdana chaibiri ibeman nang ngaubra ngasi ase Laiharaobagi Lairoi Numit ne do nang khangdrabro ibeman ado mana tanja aduda gari yenguba matamdadi nungdangi pung baro chap chana tarami ngasai mana mi lepe hairiba mafam adusu laisam kolupki mayamna kinaba amuba awangba thoi haunubi sambubi thoi hairiba mafam ado ninna khangdrabra haidana mayam changdana chaibirami ibeman do pakhat pado masa ado thak thak niktuna konada gyan taraklami chummini ini noina hairi singdo haidana mahagase mayam adugi marakta tapna famtharaga ngahak wakhan tawduna phamlammi mayam adusu yum changba kinadana numit adu laibungda lairoi yauduna nong ngalaga mayumda halakami ngasigi oinadi matang aswaida wari asi loisinjare anaubu wari puduna amuk lakjagi wari tabiriba miyam punamakna channel asibu nungsibiduna like subscribe amadi share tawbiduna channel asibu thawai hapinaba haijari